Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Perkembangan terbaru penanganan virus corona menunjukkan ada peningkatan pada jumlah orang dalam pemantauan di Banjarmasin. Bahkan Banjarmasin menjadi salah satu daerah dengan ODP nang mengalami kenaikan signifikan. Karena dari hasil data terakhir, jumlah ODP di Banjarmasin berjumlah 256 orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Perkembangan terbaru penanganan virus corona menunjukkan ada peningkatan jumlah orang dalam pemantauan di Banjarmasin. Bahkan Banjarmasin menjadi salah satu daerah dengan ODP yang mengalami kenaikan signifikan. Karena dari hasil data terakhir dirilis kemarian Minggu 12 April 2020, jumlah ODP di Banjarmasin berjumlah 256 orang dari sebelumnya 242 orang. Kemudian Banjarbaru data terakhir tercatat ada 225 orang, wan Kabupaten Tanah Bumbu 247 orang. Sedangkan ODP paling sedikit berada di Kabupaten Kotabaru dengan jumlah kasus 13 orang. Juru bicara Tim Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19, Muhammad Muslim, wayah jumpa media kamarian Minggu 12 April 2020 memadahakan, dari jumlah ODP di 13 kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan pada kamarian Minggu 12 April 2020 mengalami kenaikan, yaitu 1.217 kasus dari sehari sebelumnya 1.184 kasus. Sementara total jumlah pasien dalam pengawasan mengalami penurunan dari sebelumnya 15 kasus menjadi 11 kasus. Pasien dalam pengawasan tersebut, ujar Muhammad Muslim, masing-masing dilakukan perawatan di beberapa rumah sakit rujukan di Kalimantan Selatan. Di antaranya di RS Ulin Banjarmasin, RS Ansari Saleh Banjarmasin, RS Buyasin Pelaihari, wan RS Abdul Aziz Batola. Melakukan isolasi mandiri. Kami akan menyampaikan update penanganan COVID-19 di Provinsi Kalimantan Selatan. Pada sore hari ini tercatat orang dalam pemantauan sebanyak 1.217, ada penambahan 23 ODP jika dibandingkan periode yang sama hari kemarin yang berjumlah 1.194. Kemudian pasien dalam pengawasan hari ini tercatat 11 yang terdistribusi dirawat di Rumah Sakit Umum Ulin sebanyak empat, kemudian Rumah Sakit Muhammad Ansari Saleh ada satu, Rumah Sakit Haji Buyasin Tanah Laut tiga, dan Rumah Sakit Hasan Basri ada tiga.